Né nyaman si dulir sing tepuh. Ija nyaman si buta. Wis eta. Cek, cek. Pragat né. Gelah takon seken sing nyaut mana sétan. Silakan. Saya siapa? Siapa nyabu kunci? Dicepok lam takon ija nyaman si dulir. Mana sétan? Empung sasira. Silakan. Cai suba ngajak nyaman sing marah cara kéné. Betul. Betul, betul, betul. Sesep cang kunci. Silakan. Mana ku tahu? Mana tahu? Silakan. Ini Inggris aku. Ini Cina aku. Kéné, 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 nah, main, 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 cicak dulu. Siap, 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 siap. Ini, ini nah. Ini. Ini. Ya terus kan ngomong. Antos malu cang kena nih. Sok yang ini hapus. Ini. Ini kan liu penontonné jadi dini nih. Penonton mai pasti ngalih hiburan. Lebih baik aku hibur malu. Hibur. Hibur. Lokal lu. Sing joget. Sing lokal. Lokal ngibur gini joget sih bener sih. Tes vokal malu nah. Cek, cek. Méné engkén main-main nih. Tes vokal malu nah. Uling nada do. Ajak-ajak dulu nih. Do, ci jani. Do. Do. Ngajak ini. Uling re. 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 Kita lihat. Re. Re. Si belar itu lah aneh-aneh. Barengan, barengan ya kéto do, kéto nah. Yén nyak luo langsung gending. Satu, dua, tiga. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Serius, serius, ah. Nah. Satu, dua, tiga. Ya. Langsung dulu begini, langsung gini. Nah, si Adi lagi dengan. Ada. Nah, gedé mau pengen kali. Cak, cak, sakit, sakit nih. Dengan, Bung. Nah, ibi beli sing mulih, ulian sing ngelah umah. Ibi beli sing mulih, ulian ujané bang sing nang umah orang. Nah, nah, gedé apa? Ini viral, ini bagus, bagus, bagus Piratu. Piratu, Piratu. Nah, nah. Ayam gedé. Nah, cici menjadi 2000. Lah, gedé lah. Rap, rap. Rap, kan? Nah. Terus satu nih, nah, nah. Nah. Ayo, Bang, miring. Lah, biasa. Bang, pernah makan kopi nih, uyuk kejam. Sing nyakoné itu. Beli nak gong. Si kesenian gong bang kopi lu. Ada mengenai si gocek kecek kecek sih. Ada sih mending gitu. Nah, ini. Lanjut. Nah, ini lah dosa terindah ya. Ini rap nih. Rap, rap, rap. Satu, dua, tiga. Eh, gending. Gending. Sap sama nih. Belum. Sap sama. Satu, dua, tiga. Encah. Sampai. Ulang, ulang, ulang. Nah, serius, serius. Nah, satu, dua. Entah sampai kapan. Tung, tak, tung, tung, tak, tung, tung, tak, tung, tung, tak, tung. Bukan titik, Cok. Bukan titik. Ini nah, ini nah. Oke, oke, oke. Main, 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 main. Tuh, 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 bedak kami. Ini nah. Ini nah. Kapan lah terus ini jagat kauripan ini nih. Kauripan kecelakaan. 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 Jadi ci jak dua, iring gelah kemung ke jagat Pejarakan. Ci nawang jalané? Ah, nawang. Gali gubernurnya. Aduh. Boleh tundan jalan adi sing kenekan di jagat Pejarakan. Ci jak dua nawang jalané. Aja bodoh ada. Iya. Woi, ini ya jalan ya. Oh. Keliling-keliling itu ada Pejarakan. Keliling-keliling itu. Ah. Akhirnya lurus ya. Iya, gitu main jalan ya. Ya. Lurus aja tuh. Sing lain tiga. Awas si mendap tadi sembunyi. Cocok aja. Wah. Berarti raga pun dekat di jagat Pejarakan nih. Ketemu Adi ini. Iya, iya. Eh, Beli. Ya. Beli nak tiang main, Beli. Beli nak main melali, healing, healing. Melali, melali, healing. Saya bertemu Adi ini mau kilo saya tepuk, ah. Ngajar nyegat-nyegat kan. Nah, ini kan samping nih. Pakai kan gelap, Beli, pakai kan bani. Ah, ai. Beli nak segar nih, Beli nak udiang, Beli mai. Nih Beli lali ya, corona kan sing ada apa pemasukan sing ada. Nah, aku ini tuh, ini sambil mancing nih katanya. Mumpung bertemu cak Adi dini, biasanya ujang bertemu gini pasti ngibur kan? Dan 6 bulan gitu, gitu. 6 bulan gitu, ketemu, ngibur, ngibur. Kita ini mau ngibur, ngekrik. Asik. Adi kalau gede, ini nang gede. Sekenang tunang. Main aja. Masih ngekrik di sekenang ini. Beli nanti malu gending. Ini apa nih, senawang beli gending, ha? Oh, nah, beli nawang, main saja dulu. Bin main, bin ketemu, bin main. Ini agak landep nih. Ini. Siap. Wah. Cek. Cek, nah, cek, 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 cek. Fuck you. Boleh, boleh, boleh. Lah, nah, nah, hibur jadi, nah. Ayo. Musik. Ini ada sing ada nyan, Li. Ci, kemu, Ci, jelek kan, kemu, Ci. Dini beli mengantosang. Suba majanji ketemu di jalan. Dini beli tusing keliwat galak tukang duplag adi. Ini mungkin cik cak cik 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 cik. Ini bagus ini. Beli yén kanak-kanak. Ketemu di jalan. Sosok si sosok sosok Bahasa Inggris ya. Ini jelema bedag nih. Tunian latihan di banjar nyak luung, jani dini rusak. Beli yén kanak-kanak, luung rasané menang di jalan. Iraga suba matunangan, mailah dini. Lega kena tiang beliné. Lo masih beli di kena tiangé. Kija jani lakar melali. Tiang kal milu, kija kena beli. Lan mai ke sental. Biasa. Lan mai ke soyor. Nah, tiangé megaé ditu beli. Lan mai ke dungkap. Ento umah beliné. Uli dungkap cang orang. Apa ngadi nawang? Awak tiang sing enyak. Luung ternyata ngibur kéné nak ajak. Pres. Adi jani ngibur. Adi jani kéné maluan, anu lagu apa né, pang melah né. Kalau ngegrip. Wéh, beli tunik lagi nak sing lah jadi beli. Iya, cak. Aku sak dah. Nah, gending, cak, gending. Tapi ada syarat nih, lagu. Apa? I Gusti kan ngelah parekan. Hah? Nah, cang gending, parekannya apa ngigel? Ngigel. Ini parekan nyaman cang nih. Apa ngimbing? Oh, nah. Engké, nyak. Nyak. Ah. Sap, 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 sap. Gede, gede. Gede, gede. Joget, joget, joget. Joget, joget. Cek. Joget, joget. Joget, joget, itu. Itu, itu, itu. Itu. Ah. Énggal, apa jani besuné énggal? Ah, gending. Musik. Lulali, luli, lali. Gigi ngilu, misi sirahe bengang. Lulali, luli, lali, dang. Ayo, sudah. Ada sok beli ngerayu beli. Hei. Ibi tiang aku beli. Begandengan mesra gati. Ditu di pakan mati. Dengawak iluh mamunyi iluh. Engko dua bisa beli. Ada ke luar negeri. Kapal-kapal jak melali. De adi cemburu. Beli, tusing guyu-guyu. Asik. Kau nomor satu. Dapat peteng tangan biu susu. Biu, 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 biu. Biu, biu, biu. Meleke tiang cemburu. Hei. Beli ngajak cewek baru. Ah, eh. Oi. Mulus sing mabulu. Tiang takut beli susu belayu. Gedé no. Apa né? Kayu. Make up. Biu kayu nancep ke mobil. Nah, ibu lalu. Eh, bener. Ada karung. Cang ngadep né, né, Mas jauh. Nah, nah, satu, dua, tiga. Ayo, Rin. Jadi tiang suba. Gada. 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 Mendok-mendok sareng macan. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Sini, sini. Oh, oh. Oh, oh. Cak, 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 ada lagi nih, gini, gini, lagu-lagu nih, main enak. Main, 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 main. Lagu sakral nih. Iring ja sareng-sareng, tiang aja. Mangda iraga sareng sami juga. Iring ja sareng-sareng, nganti tiang guminé aja. Mangda iraga sareng sami rahayu. Bodoh. Aduh, kanggo Abdul lagi pernah. Gua kenyal nih. Bung, lagu terakhir ke? Sebenarnya gelah main kejaga, kejarakan. Sebenarnya gelah main kejaga kejarakan. Kal ngalih adi ke Paman Agung, beli kal ngidih ngudu guna. Panyidang beli makatan Diah Ratna Dewi. Beli, pasti beli sing nawang né, oh. Ya kan? Nak dibi, I Diah Ratna Dewi, suba pelai banget dengan raksasa né ditu. Nah, né jani. Nah, né jani. Padi suka. Nah, né jani, Ida Anaké Agung ngadang sayembara ditu beli. Mun aké milu beli, ya pasti beli né menang. Sing perlu sing beli ngaku guna-guna. Anaké Agung pelai raksasa. Tahu beli. Seken ditu ada sayembara. Yang di. Seken. Seken. Wah, kesempatan besar né yén kéto beli milu sayembara ditu panyidang beli. Mesanding jak Diah Ratna Dewi. Ah, kéto kok beli. Tapi kéné nah. Kén. Kén carané. Cutet né jani. Pantian nyidang mesti nganten ajak Beli Agung Wisnu Putra. Nganten jak Beli Agung Wisnu Putra. Iya, beli. Gampang to, kéné nah. Kadén adi ngelah perpatian ditu di jagat Pejarakan, Paman Agung. Ditu pun ngidih guna-guna jani, ada mau ke Paman Agung. Oh, kéto, beli. Hah? Nah, main jalan, beli. Tapi kéné, sebelum jalan, apa, bin? Kuda-kudaan malu bisa. Pas sama jalan ditu, adi di arep, beli di guri. Au, sing nyak. Adi dadi jaran, beli dadi kuda. Au, sing nyak. Kasih, kasih. Beli dadi, ini sing nyak. Jroning manah aturang gelah kapining paman. Sangkaning paman sampun prasida nyarengin gelah maliang-liang utawi nglanturang pamargi sané lintang puniki. Pamekasné jani sing pastika sing bakalan gelah ngengsapang jasa kerti pamané antuk pamarginé niki. Atur malih durusang, Paman. Inggih, Ratu Déwagung. Mawali wantah sakadi punika, Ratu Déwagung. Inggih, Paman. Pang énggalan iraga neked ditu. Mai sareng-sareng lanturang pamargin iraga sareng-sareng. Duh punika, durusang gelisang pajalan. Inggih, Ratu Déwagung. Nggih. Napi nika, Ratu Déwagung? Manusa pangénggon. Maaf satu kata. Ulang, ulang, ulang. Maaf satu kata. Orang saya. Lah, ingon-ingon. Kéné juga gelahé. Tawang cai nyén né. Né, Ba. Bungan Bataran. Bungan Pejarakan, ya. Apa orang cai susah? Coba cai ngarang itu. Antem nah cainé. Emang cang gedebong lagi antem ci. Cai sing gedebong. Babi guling. Babi guling sing juga nares. Sing. Eh, Bibi. Bibi, Bibi, banyak juga dia, Bibi. Sampun jegég, Gusti. Menaké paekan, Gusti. Dan malu. Ini lu, Mek. Kéné? Apa kéné? Kéné, Gusti. Beli, mai ja paekang malu. Beli, Beli Agung. Pemekelo sajan cang antosin Beli. Sing ada kenal Beli. Kan ngantenin tiang nih. Ampurayang, ampunang nih. Adi, énggal-énggal kéto makita nganten. Kadén adi suba nawang. Adi. Kadén adi suba nawang. Nawang apa, Bli? Beli nak nganggep adi. Suba cara adi beliné. Ampurayang ja beli, Adi. Oh, kéto. Setiap 6 bulan beli pragat nolak gelah, kan? Sing kenyel beli pragat nolak gelah, kan? Setiap 6 bulan pasti gelah orang kéné. Wéh, apa kuang gelah beli? Apa? Kéné bejegég gelah, body seksi. Apa bén kuang gelah beli orang? Adi. Sing ja kéto. Beneh cara munyin adiné. Bodiné seksi. Jegégné cara bungan sandat. Kuala ring manah beli. Tan wénten tresna kapining adi. Ampunang ja serem-serem kéto, eh. Terus, nyén bener-bener beli? I Diah Ratna Dewi to. Ah. Aduh. Beli nak demen masih ajak adi. Kenyem adiné manis. Bodi adiné cara gitar Spanyol. Sira sané ten tresna ngajak adi sané jegég punika. Gedegné jani ada pangidik beli kapining adi. Adi. Wéh beli, dané ngojor-ngojor kéto, bang gelah matakon maluné. Nah, durusang. Beli, beli nak seken demen ajak gelah. Mara dini beli nak demen ajak gelah. Ngujang beli setata bogbog kapining adi. Ring manah beli sujati tresna kapining adi. Durusang percaya kapining beli. Beli, lebih dan beli demen ajak gelah. Uli ngadi ngadep hamburger di arah Pertaminané. Tumbén kok raja ngundang lawak. Nah, yén kéto beli, kéngkén genah beliné jani. Jadi, ari tambengané jani, to tegarang, jemakang ja beli toya utawi yéh. Sawiréh beli ngrasayang kasesetan. Duaning beli sampun nglaksanayang pamargi sané lintang uling jagat Widyapura. Pangidih, kéto pangidih beli kapining adi jani. Beli, yéh gén alih beli ya. Sing alih kopi, téh, apa susu? Susu dadi jadi. Nah, beli, antos téh malu dini nak. Tiang kal ngaliang beli yéh. Ah, parekan gelah. Coba mau untuk gelah ngebok-bokin daging gelah. Pamekasné jani ngiring sareng-sareng paman. Pang sing teka buin I Diah Nawang Wulan. Sareng-sareng lanturang pajalané jani. Pang énggalan yén raga nutur ring jagat kauripan paman. Inggih durus Ratu Ulun. Inggih paman, gelisang pajalané. Durusang sampun paman. Dija, Bibi, dija beli gelahé, Bibi? Sing nawang Gusti Adi sing ada. Madaya suba pasti uluk-uluk gelahné. Mai Bibi, pang sing énggalan lain nyén beli gelahé. Ayo Gusti. Nah, Lip, jani kéngkén carané raga jani pang nyidang macang raksasa ditu. Pang nyidang gelah makatan Diah Ratna Déwi, ci dadi parekan jak dua, pang nyidang macang raksasa ditu. Kéto mai lautang lantas, alih raksasa ditu. raksasane to, sing genah masih polone raksasane to. Dija kebane Diah Ratna Dewi? Lah, dija to. Nah, tulung, tulung to, tulung. Tulung. Wih. Buin raksasane nengok. Ais, ais, ais. Woi, raksasa. Raksasa. Dija keben ci Diah Ratna Dewi? Nih. Raksasa pala nih. Eh, raksasa. Buin cai matakon, gelah kal mai, kal matiang cai, kal nyemak Diah Ratna Dewi. Dija keben ci Diah Ratna Dewi? Eh, raksasa. Bomot cang uli jenang caine. Yen saja ci wanén, ne gelah lawan jak parekan gelah. Degen cai bani jak anak lua, coba ne parekan gelah lawan. Lar lir ngelu. Coba ci matiang nah, raksasa dini. Jak lua, yen ci sing nyidang matiang ne, gelah milu matiang meja. Inggih, Ratu. Inggih, Ratu. Lawan, nah. Lawan. Lawan, nggih. Eh, saya raksasa. Eh, kamu. Raksasa. Dia lebih betul, saya. Raksasa, no raksasa. Eh, kamu raksasa. Dia gede, ci, lengar, ci, nah. Lu ke kolam, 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 aku ke kolam. Nah, pang sing mbok munyi, mai lawannya, Mun. Lawan. Serang. Serang, satu, dua, tiga. Serang. Serang. Patok ya tuh. Patok tuh, sendiri. Patok tengah ya. Matok, matok, pocol bang cing ama awot jak dadua. Kene gede parekan jak dadua sing nyidang matiang raksasa abot. Gede nang iya tuh, gede. Sudah tengah ke lapangan bolong. Weh, takut atuh. Weh, Celuluk. Ci nyidang ngalang parekan gelah. Coba gelah jani lawan jak telu, nyidang ci ngalang. Bareng-bareng nah. Tinggal sing takut. Tinggal sing takut, tinggal sing takut, tinggal sing takut. Lili, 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 lili. Tepukin. Tepukin. Paman, uling punyan suba iraga majalan, makudang alas, makudang bukit kadén suba entasin. Yén sing pelih ban nyambatang, Paman, minab iraga suba neked di tepining alas. Ri tambengané jani, rasa kenyel batisé Paman. Duaning punika, gelah bakal masandekan malu dini. Kéwala, sinambi masandekan, gelah bakal ngidupang sané mawasta Amuja Hyang Bhairawa. Pangindiké gelah kapining Paman, pang prasida nyén Paman makadadua, majagra budi lan nyatuang keneh ring sajeroning manah lan paukuran Pamané. Inggih, Ratu Déwagung, durusang sampun titiang sareng nyaman titiang. Maka sareng-sareng ngaturang yoga semadi ring genah puniki. Durusang, Paman. Om. Aku maring pascima. Betara Mahadéwa asung manugrah. Jenar rupanya. Atetayungan aku senjata naga pasa. Pasurupan maring wungsilan. Tam aksaran. Kita buta kala pregala pregari. Mulih, mulih kita maring Suri Durga. Suri Durga. Aduh. Aduh. Mana emang ada menadi Sang Metri maring Panca Déwata. Om, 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 Tat Purusa, om, Tat. Om, om, Ang, Rong, Rong, Rang, Rong, Sang. Ya, buka apa? Jujur aku maring utara Betara Wisnu. Asung manugrah. Mairang rupanya. Atetayungan senjata cakra. Pasurupan maring nyali. Ah, aksaranya. Kita buta berkali, berkali. Mulih kita maring Durga. Angaja kita Sang Guru Siwa. Katon di Panca Déwata. Om, Ang, Reng, Rung, Rung, Siah. Jujur aku. Betara Siwa asung manugrah. Panca warna rupanya. Bin ya. Kita Panca Buta. Angaja kita Sang Petanjana pinareng dening Déwi Durga. Atur dadi Panca. Om, Syah, Syah. Om. Mangké ulun tiba maring Mas. Dipraya pacang anugrahaken waranugraha ring damuh manusa ring mercapada. Para manusa anang uliasa riki ring mercapada. Ring saking wana. Manusa. Matangi, matangi anakku. Ulun Ibu Hyang Durga Dewi rauh nugrahaken waranugraha maring kita. Apan ulun, ulun uning ring panumadian kita. Kita nglarang dharma kepatutan riki ring mercapada. Memang ulun icayang waranugraha. Mogi sida, mogi sida wastu. Jaya sironing kauripan. Sida mangkuh rahayu kadirgasan. Ulun mangké mapica waranugraha. Awasta keris astra pasupati maring anakku. Aja wira kita maring panugrahan ulun. Mogi sida. Mangguh rahayu santi ring mercapada. Mangkin mémé wantah pacang mami ring sunya loka. Wah! Paman, parekan gelah. Dong gegarang tingalin pusaka sané wanugraha kapining gelah, Paman. Rikala gelah amuja amuji, tepet rahina dwasa Anggarkasih Medang Sia, lédang Ida Sesuunan Hyang Bhairawa tumedun kapining gelah. Ping kalihan desih, wara nugraha senjata sané mawasta Astra Pasupati. Niki luih makacihna pamargi ngajegang darma kahuripan, Paman. Sawiréh sampun jangkep yoga semadi lan amuja amudi sané iraga sareng-sareng nglaksanayang irika, durusang mangkin lanturang pajalané, Paman, pang énggalan nyen raga neked ditu, pang énggalan nyen raga ngajegang darma kahuripan ring jagat kahuripan irika. Duaning punika, durusang lanturang pajalané, Paman. Inggih, durus Ratu Agung. Ih, cai raksasa. Saja aéng munyin cainé to. Buka kendang, dégdégin, gedé munyiné, kuala tuara adisi, to ba cai. Sing mot-mot cai ngaé rusuh di jagaté né. Beneh naké orang, naké ngorang. Cai to jadma jelé goba lan jelé ati ring paukudan cainé to. Pak Tawangsi, bingung né ngaé grubug dini di alas. Bingung né ngaé rusak dini. Nawegang titiang Ratu Déwagung. Banggiang sampun Ratu Déwagung menang. Titiang pinaka parekan sané nglawan raksasa punika. Nah, Paman, sangkaning utsaha Kesah Paman mabéla pati kapining gelah. Nah, tegarang Paman. Lawan i raksasa, pangidih gelah pang prasida nyén Paman ngasorang jatma sané corah puniki. Durusang sampun Paman. Héi, cai raksasa. Da lupian peta cai. Né tolih kemu lencangé. Yén né ngenénin cai ngansang lenggaran idep cainé. Wan saja manén. Mréné, mréné, mréné. Tahu tak? Tahu tak? Hoi. Da lupian ngomong cai. Kéné jani nah. Yén ci demen idup, mundur. Yén ci demen mati, mai lautan. Lawan, Sar. Gasir, hancur Gasir. Ampurayang titiang, Ratu Déwagung. Titiang mrasidayang miwah i raksasané. Nah, sing kénkén, Paman. Suba amonto jeg Paman masaha mabéla pati kapining gelah. Kuala i raksasa kari lintangan saktiné kapining Paman. Ditambahane jani gelah bakal mautsaha nglawan i raksasa nendéang. Eh, cai raksasa. Mula saja aéng kesaktian cainé to. Amonto nyén parekan gelah mautsaha mabéla pati nglawan cai. Sing masih cai ngrasayang ajerih ring manah. Pamekasné jani gelah bakal mautsaha ngasorang jeneng cainé to. Raksasa. Sing takut, sing takut. Eh, cai raksasa. Gelah nak nawang. Ulian jatma matah cai nyuti rupa dadi raksasa, suba nelebang sastra. Kuala gelah nak masih ngelah sastra ané bakal ngaé cai nglebur dudu ring jagaté. Yén mula saja wanén. Eh, raksasa, dong tegarang tingalin né. Né keris Astra Pasupati panugrahan Ida Hyang Bhairawa. Asing yan muncul acara cai, pasti karubuh durang pertiwi. Eh, raksasa, saksana! Aturang gelah kapining Paman. Sawiréh Paman sampun prasida nyarengin gelah muput i raksasa niki tuan. Kasih jani Paman. Sawiréh iraga sareng-sareng tunian mirengang ada suara anak istri ring tengah gua. Ditambahane jani gelah ngidih tekén Paman. Dong tegarang cingak-cingak sira istri sané madué ring tengah gua. Pang prasida majanten, dong tegarang Paman, cingak-cingak irika. Durusang Paman. Inggih Ratu Déwagung. Jero anak lanang, nawegang titiang iriki. Prasida sampun titiang luput sangkaning baya. Prasida titiang malih macecingan ring jagat raya puniki. Sané mangkin, duaning sampun jero anak lanang mapitulung ring padéwékan titiang. Rasa suksma titiang, angayu bagia titiang, aturang titiang. Kénkén ja beli mapitulung tekén adi. Mangda nénten makna ring kayun adiné, sawiréh nika suba dadi swadarma beli. Mapitutur kéné kaki. Beli. Beli sané mawasta Radén Wisnu Putra. Inggih, patut nika, Adi. Nawegang titiang, Beli. Duaning mémé titiang pacunduk sareng Beli. Ping kalih mangkin, Beli. Sampun prasida urip ring sajeroning padéwékan titiang. Pastika sampun titiang malih kaserahang ring sajeroning kawéntenan angga sanggingan titiang ring Beli Agung. Adi, ampunang ja mabaos kadi sapunika. Duaning sabetan tiang mai mula metu ring manah kayuné. Ping kalih, Adi, titiang duaning Adi Déwa sampun luput olih raksasa ring tambengané jani, beli bakal ngiringang Adi mawali ka jagat Kahuripan, matemu sareng Ida Aji, sareng ibun Adiné ditu. Pamekasné jani, kénkén ja pawicarané, irika malih sambungang pang prasida adep manah kayuné, Adi. Beli Agung. Yéning sakadi asapunika pawecanan Beli Agung. Durus, durus Beli Agung. Titiang jagi ngiringang mrika mawali ka puri ring jagat Kauripané. Adi, Adi, beli bakal ngiringang Adi mawali ka jagat Kauripan. Durusang sampun prasida tiang beli. Beli Agung, kemudian saat selanjutnya sing mapegagan. Dadi rasa empat guru, empat pemargi. Apa buin, ané pacaran ini, sing dadi pamegagan. Pedasar semua mati. Adi, majanten telas pisan panglokitan beli. Sing sida beli nyeloh, marasa kaon tuna ring guna beli. Ampuraya. Inggih, patut pisan, Ibu. Cening, cening bagus, Déwa. Pang ten tatas Bang Aji, maka sujati sapangrauh rermaning pragat cening. Sampun sida mabéla pati tekén putran Aji, sira maka sujati pragat cening. Nawegang titiang Ratu Déwa Agung, duaning titiang prasida tangkil mangkin ring ajeng Cokor, Palungguh Cokor I Déwa. Ping kalih, Ida Aji sareng Ibu, inggihang titiang nunggilang sira sujati padéwékan titiang puniki. Titiang mawasta Wisnu Putra. Titiang putran Ida Raki Agung ring jagat Widyapura. Sawiréh polih orti sané nglibak ring jagat Widyapura, kaucap Putrin Ida Aji sareng Ibu kapanduh olih raksasa. Sangkaning rasa pinaka jadma lantas metu ring manah titiangé jagi mapitulung kawéntenan Ida Aji sareng Ibu. Lantur malih titiang matemu sareng I Raksasa ri tepining alas. Sida ban titiang ngasorang I Raksasa punika sangkaning titiang polih pasuécan utawi panganugrahan olih Ida Hyang Bhairawa malarapan antuk keris sakti puniki sané mawasta keris Astra Pasupati. Inggih, Ida Aji sareng Ibu, nika sampun usan pamargin tiang sajeroning jagi mapitulung kawéntenan Ida Aji sareng Ibu malarapan antuk istri puniki. Inggih, kénten sampun usan malih Ida Aji. Cening bagus. Cening bagus. Sing madaya aji indik peragan cening. Dong ja cening putran Ida Hyang Agung, ditu ring Wijayapura. Ban cening nawang, aji kelawan aji cening ditu ring Wijayapura tuah pinaka keluarga. Né mangkin cening kelawan adin ceningé tuah pisan masolah. Mapan cening sané sida ngamolihang sayembarané, pastika suba cening bakal jangkepan aji kelawan putran ajiné. Ping kalih, riwekas iriki raris cening dados panyelidih di jagat pauripan. Nawegang titiang, Ratu Déwagung. Sampun pratiaksa titiang sakadi ngamargiang sakadi pangandikan Ratu Déwagung. Titiang marasa niscaya yéning Ratu Déwagung sampun ngajangkepang titiang sareng putri Ratu Déwagung marupa istri puniki. Pang prasida nyen adin titiangé sida rahayu ring jagat kauripan niki. Pamekasné jani, titiang pasti bakal nyungsung napi sané pangandikan Ida Aji sareng Ibu kapining titiang. Nika sampun jangkep pawacanan titiang kapining Ida Aji sareng Ibu. Cening, mapan suba puput bebaosan aji kapining cening makakalih, cutetné mangkin susrahin aji kapining cening makakalih. Pang prasida nyen, yujur sané mawasta Brahmacari asrama, ngwangun pawarangan kauripan nglawan Widyapura. Cutetné mangkin susrahin aji kapining cening makakalih. Né mangkin aji kelawan ibu ceningé bakal ngapuriang. Manggayang suba aji kelawan ibu ceningé bakal ngrastitiang pamargin ceningé pang prasida antar. Nawegang titiang, Aji lan Ibu. Yéning sakadi asapunika runtuh pawéntenan Aji lan Ibu, suksma dan anak titiang tekén Aji lan Ibu. Sané jani, turut sampun margi ring puri Aji lan Ibu. Cewek tuh di sini. Adi, sampun jangkep pawecanan utawi pamargin iraga sareng-sareng ring pamargin ring puniki. Maka cihna mangkin irika sareng-sareng beli sareng adi ngapuriang ring jagat kauripan. Pang prasida nyen iraga sareng-sareng ngamolihang napi sané mawasta karahayuan ring jagat kauripan. Inggih, durus sampun wiakti. Titiang bakal ngangsuran.